Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bormá decór fottí koume hátiyar dóijje. Fottí koume nizor raitolla hátiyar dóijje. Tuáñra de Rohingya koum, tuáñrare Bangali hoilé houk, Rohingya hoilé houk. Tuáñra Rohingya hoó de gén Musolman de ótolla na, tuáñrare mari dóri duñrai diyé. Añára huduggo Buddhist koum, bedini koum, Mog koum, military, Borma, honó zat no basi añárare zulum gorédde ehón military Borma decót. Borma sorkar ibá honó muúntu zai tori táki no faribó. Decór mazé sorkar boni táki no faribó. Tuáñra tolai ite faro. Tuáñra hátiyar dóri yó dóri, tuáñra yó dóri military loi lorai goró. Tuáñra zodi military loi lorai gorí no faro, tuáñrar añárar Arkanor Borma decór thérensa ókkole mili óre zodi lorai gorí no faror, tuáñra modot goró. Hare modot goittó hoóde kaferore, Buddhisore hátiyar dóijje de tarare. Añárar thíke de kaferore hátiyar dóijje de tarare modot goró, añárar de modot goríbolla añárar Rohingyar army asé to, ARSA r mujahid asé to. Te tuáñra yó nizor decór hók faito sailé hátiyar dóri lorai goró hoódde. Zodi hátiyar dóri zodi lorai no gorí zodi aza azi faito, Boju Aung San e hátiyar no dóitto. Briticore Japanore duñrai dec azad no goittó. Tuáñra zodi ar boi di holom di zodi dec loito sóra hoilé decór aza azi no faiba. Tuáñra yó zodi decór koum bointo sóra, añárar Bormar decór hókdar bointo sóra hoilé hátiyar dóro, lorai dóro, lorai goró hoódde. Te añárar gine zodi bekkúne Bangladecót zai zai tablet bisi bisi boi tákile, ere ettefak óiyum, ettehad óiyum hoi 112 dóri meeting gorí boi tákile no óibo to. Te koume ginor ottí adot óiye de uçí zargói de ekkuare. 12 lak koum asé de, ginor bútore ehón ebbe Bormar Min Aung Hlaing ore ebbe genocide commander buli ói tara ebbe ziyólot gólai diyé dóro. Min Aung Hlaing ore ebbe warrant bair gorí dóri loi giyé de dóro. Ehón Rohingyare hara to gosái dibo de. Naki Rohingyar átot gosái dibo de, naki Mog bagir átot gosái dibo de, naki militaryr átot gosái dibo de. Buzón né kessú án? Ehón Arkanor mazé ehón 17, 16, 17, 16 mac to noman kobza gorí boijjé buli hoi mili, ere Mog uggúa tiyari óiye. E Mogor gulamit foóñsai dibo de. Nize baze zodi fulic boni no faille. Añára gine de beçere muúntu zena goille yó, "Ó Allah tui basa, ó Allah tui basa," hoi hoi ormika át tuli Allah tui magibo de. Nizor muúntu zodi nizor ziyóre zena goille yó, "Ó Allah, añár ziyóre rahámot gor, añár ziyór héçar mazé ki golot dere no dukká bóle ki, ó Allah tui rahámot gor," hoi dua magibo de. Endilla masudar begaritta koum ibá. Eçe sudir Yuhudi dile masuda koum ibá. E Rohingya koum ibá dile masuda koum duniyar uore nai do. Thui, eçe sudir fuain. Duniyar mazé Buddhist, Yuhudi, kafer hoó de ki añára Buddhist koum ói añárare marer. Te tuáñrare aijja Musolman buli hoi, tuáñrare 80 90 bosór mola aijja hók no de, rait no de, tuáñrare gulami raikké. Tuáñrare Bangladecót boi boi ere meeting gorí gorí boi tákile dec no faiba to. Tuáñra tío zo de, Borma decót fottí koume zeilla hátiyar dóijje, tuáñra endilla hátiyar dóri tolai goró, lorai goró. Añára gine hodúkko Mog bagire mal foóñsai der, hodúkko Mog bagire gaththí loile, rocón foóñsai der. Añára gine Mog bagire házana foóñsai der. Bangladecót táki Mog bagille dua gorér, Saudi Arabot boi táki Mog bagille dua gorér, Moge foór goríle tará gíra dibo bóle, héça sudir ma sudar tabbe sudanir fuain ókkol. Ate dilor mazé ekkore monor mazé báfa nai giyé de, tura Bangili de ótolla, Arkanolla, zobinolla honó báfa sinta no goródde. Turáre Mog Borma Buddhist zendilla Bangili hoór, turá endilla Bangili koumor zat óibi ótolla. Turár ótolla ma Bangailla, ótolla baf Bangladecor, ótolla turá Bangladec Arkanor hók dileyó doggói, no dileyó no doggói, yián hoi boi táikko de re. Turá zodi Bangladecor honó ekkán decór hók no tákito, Tura hámaha añáráre Bangali no. Añáráre Bangali kiyólla hoitó, añárar tira Arkanor zobin asé, añárar adda zobin asé, hoi tura Arkanor zobin ella ham goittá. Hátiyar dóitta. Tura ehón hátiyar no dóri, boda dóri dóri kiyólla boriyós? Mousóit, fangka, sular, iyal hoi kiyólla boriyós? Tura hórati kom de, turar baddadar dine hórati, turar nosolar dua hórati. E hórat hái hái boi táko toi. E turare aññí dó hoidde Bormaye Moge no. Aññí dó hoidde tura Bangalir zat. Turar Bangalir zat no óito Bangladece 8-9 bosór hórati hái hái, hórati hái hái, eilla gorí boi no táki, mousóit, modorasa, fangka, sula, riyal hoi hoi boi no táki. Ze Arkanoti Mog, Rohingyar mujahidor mazé nodi bade nizor Rohingyar fuaindóre Mog bagit golai di mari feler. Nizor Rohingyar fuaindóre militerit golai der. Nizor mujahidor no der. Añárar de 80-90 bosór zulum gorí de Mog Borma Buddhist kafere Musolman hoódde íba hótom gorí felibállai. Añárar de bana foredde Musolman mujahid, añárar fuainke golai der goi kaferor mazé. Yián no báfer. Te no báfile kiyólla fundo goi? Eçé asé fuain. Dua gorí de Bangladece ki turare kuallan sai sai mare ki Mog Bormar Buddhistor átot gosai dibo, gosai dibállai. Eçé asé gulami kun zindigi bosór gulami tákibállai. Turar kualar mazé gulami yián hoilé tura gulamittú neli no faribá. Buddhist koume, kafer koume, ítara dó hátiyar dóri militeri loi lorai gorér. Añára kene lorai no goríbo bóle, añára kene ó mai cánti gorí tákito saá de, honó maramari no saá. Ibá beci cánti wala koum. Mogore fun di di, Moge ziyaindóre loi zai loi zai zena goillé yó sai táki bade ite beci cánti saá. Rohingya koum ibá. Te muúntu Bangladecót bút óile turáre zengine bangi de hoóre Bangladecót bút do goi. Alar futalain turá añára Rohingyare raiyóre no háijjo. Turáre Moge hoór bangili. Bormaye ICC r kuthót zai zoldi hoór goi turáre bangili. Turá bangili de tola turáre bangili hoór de. Ete bosi dangor bóle fui maler za bóle kewa. Itar bafó bóle Bangladecór, itar maiyó bóle Bangladecór. Aiccíl de óre bosi dangor. Ere Rohingyar koumor monti ai giyé de 3 bosór. Giyé goi de bosór ibar no 3 bosór fuisá tuile de 5 lak, 6 lak, 7 lak. Bangala thiañ tuli, bekkún hái bade óre Bangladecór geramot kuthá tulor hoddúa. Tolla itattú Arkanot zana foribó. Rohingyar nam di, Rohingyar mujahid ola buli thiañ tuli, 4 lak, 5 lak thiañ hái felaiyé de. Itar bafottú bóle identity card asé Bangladecór. Itar mattú bóle Bangladecór nationality asé. Toi endilla koume gini Rohingyar bútore ai abbar Rohingya kualai bade Rohingyar fuañti ARSA r mujahidor supporter kualai bade thiañ tuli hái zar goi. Ei ki hon, ei ki tuáñra Bangladecór bangili koum. Rohingyar funot ai moris de hái zar goi de. Buzó né? Are Bangladecór zegín Bangladecór Rohingyar kemor mazé asé, zegín óite Bangladecór nationality asé, tuáñra ei bút di faribá, hoi tarare Bangli banai felo. Egin zodi sói Rohingya óito, egin Arkanor zobin ola, oton ola ham goittó. Egin Arkanot zaito hoile kiyólla nize mari mari kemor mazé gúri gúri bori de surfette surfette ek kussa kussa señr loi loi. Muiyuma ókkol naki hízara ókkol ne? Egin musolman ne? Ek Kiristanor dilla, Yohudi Nosara Kiristanor horadi hái, horadi hái bori de. Kiristanor, Yohudi Nosarar zonom ókkol egin. Mogor zormo ókkol. Eçé asé Yohudir fuain ókkol. Eginore Bangladecor monti bút óibo hoódde, ibár mazé bút dibálla. Ei ze zoddo, zegine bút de, bút di fare, tuáñrar Bangladecor card asé, mattí, bafottí, ítara nati futire tuáñra Bangladece gosílo. Bangladecitta buli hoi. Tuáñra egin Bangladecitta noóito Mog Borma Buddhist ICC r court ot ze Bangaliya hoi no faitto. Tuáñra ei ze Bangladece ICC r court ot ze hoi faitta. Kiyólla 57 uaisi decor mazé tuáñra ekkán musolmanor rastrir bútore Bangladece yián golai asé de ótollai. Eginore kiyólla Bangali hoór, egin de Rohingya, eginore Rohingya card diya zok, eginore Rohingya Arkanor basinda, egin dhakor dec de, añí gosílo de. Eginore yar age ekbar, duibar, tinbar Bangali hoi Bangladecot foóñsai dile, Rohingya buli hoi mani loibo hoi Arkanor maze loi gel goi. Itarare Rohingya buli hoi card diye de nai. Itarare Bangali hoi inkar gori gori dui tinbar Bangladecot foóñsai de de, itarare honodin ekka Rohingya card no de. Ekule mari duñrai de 5 lak, 6 lak, 7 lak, abbar gosílo de 1 lak, 2 lak. E Bangladecot abas tulibálla duniyare zanaibálla foroz to. Te Bangladece nize mari táke kiyólla? Mas udar Bangali ó de duniyaiye dile hóraite fadde, Rohingyar refugee hoi duniyaiye dile hóraite fadde, e hóraite giya hé, mas udar hóraite hoiyó Bangali ókkol. Bangladecit te egin bekkún hóraite hoiyó Bangali, mas udar Bangali ókkol. Are maincór fuain hóra asé, bekkún maincór fuain. Bangladecot to zero point mata aicíl Dil Mamod sáb. Duniyar kabba kúlat amar interview ókkol aile, media ókkol aile, duniyar kabba kúlat amar media ókkol aile Arkanor zobinor maze Bormaye góilto der. Kiyólla Rohingyare maijje de, haitte de, kún goijje de, egin dahái dibo buli, egin interview ókkol loi ICC court ot zanaibo buli. Mog Borma Buddhist e Bormar maze góilto no der. Toi duniyar media ókkol aiyóre sual zuab goittó de Dil Mamod sáb ot, zero point ot zai Dil Mamod sáb. E Dil Mamod sáb fore to Bangladece dóri ziyólot gola dháke. Añára Bangladecor maáre sud dilam niki? Añára Rohingyaye Bangalir maáre sud dilam niki? Hálar fua hálar mas udar Bangali. Bangladecor maáre sud dilam niki hoidde añára Rohingyaye? Hálar fua hálar ozaitta mas udar kaferor dec Bangladec. Tar mar héçar dec, héça sudir jahannami mas udar Bangladec. Bangladec yián musolmanor dec no, yián jahannami Yuhud Nosorar kaferor dec. Yuhud Nosorar kaferor hóraite hái zolodde mas udar Bangladece giyan. Bangladece yián Yuhud Nosorar kaferor, Yuhudi Nosorar fittara zahat hái hái zolodde mas udar Bangladec. Ere Bangladec sóiyi musolman asé howa? Asé hozon? Eça sudir mas udar Bangladec. Yuhud Nosorar kaferor hóraite hái, hóraite hái. Zero point or maze Dil Mamod sáb fore to zero point e furat diba de. Zero point e tui Dil Mamod sáb fore dóri ziyólot gola dháke. Bangladecor kemoti Arkanot Mog Borma zulum háiba de Bangladecot giyé de re. Nize bole nizor Arkanor decor maze silli fes gore de tola ARSA hoi hoi házar házar manúic Bangladecot ziyólot gola dháke. Yián musolmanor dec tare. Hálar fua hálar Yuhud Nosorar dec, mas udar kaferor dec Bangladec. Bát o cec, alu hái falu cec. Héça sudir mas udar Bangladec. Tuáñra Bangladecot to guru sud ói táko na. RSO hóde kafer, RSO Abu Jahillar nosol, RSO ziba asé, íbaye Bangladecot ehón age urai tara Bangladecor sorkar kolar. Rohingyar 12 lak ottí munafek, munafekor agent kolar. Tone Bangladecot RSO ye. 12 lak egin Arkanot foóñsai dile ódode Mog bagir torfóttu tíyaiyóre, ar e 12 lak eginor lidar kolai belai, e kuniyo Mog bagir loi agent ókkol, kaferor Yuhudir zormo ókkol, Abu Jahillar nosol ókkol, Nomorittar hándan ókkol, RSO mas udain de. Ódode Arkanot Rohingya egin Arkanot foóñsai dile eriye de Mogor torfóttu tíyai, tuáñrare ódode eriye gulami rakí belai, Mogor torfóttu tíyai tuáñrare eriye sibi dóri rakí belai, eriye tabbe gorer. Toi tuáñra tabber hándanottú neli faribar acá asé né? Ehón Bangladecot marasa goijjós, arasa goijjós hoi durai durai Bangladecot ziyólot golai der hone RSO ye. Ehón honó party mazot di zaiyóre ARA, Islami mas Arkanot zai marer goi hoileyó, ódode fisóttu zai bade marer goi de, ódode musolmane Mog bagire maitto zadde ítarare. Te buzó né kessú ar? Tuáñrare Bangladecot di ere zindigi bór no rakíbo. Lati mari mari tuáñrare zodi Mogor Bormare foóñsai dibo, e kuliyó zai ódode RSO hó diba, e kuliyó zai ódode Mogor loi miliba de. Tuáñrare kemot golai rakók. Eriye de ódde lidar golaibo, ar hoóde magir fuain gini. Abu Jahillor nosol, Israilor nosol gini. Buzí tuzí faro né? Hóbor tobor nái falla. Moge nase de kiyólla, Rohingyare Bangali hoi gulami rakí to sade har har bole. E ma sudar ar usuri Israilor nosol eginor bole. Ar usu Israilor Abu Jahillor nosol ar usu eginor bole. To eginor bol der hone? Bangali. O nosol hóraf Bangali fudukku asé, o zormo hóraf Bangali. Hórati hoiya Bangali, ek hottó bát háile, ek hottó alu hái hái zormo diyé wa Bangladecót. E Bangali egine bol der ódore sudda háitore. Te kiyólla Sitang, Rangamati, Nekkansori egin manúic bekkúne Bangla hotá no hoó, egine Arkainna hotá hoó, Rohingya hotá hoó. Te Bangladecót Mog ókkol Arkanot aile bóle Rakkain tá bóle thérense ói zagói. Bangladecór koum bóle ekule aile bóle Bangali ói zagói. Te okule de ekule hotá hoó de, Sitengga hotá eginle Arkainna Rohingya hotá le ekku dhoilla. Yá Rohingyare Bangali banai der. Halar futalai, tuáñrar kualot beci duk asé, tuáñrar kualot beci duk asé. Halot zaile belóikka, murat zaile furóikka, héñça suder. Abu Jahillor nosol ókkol basiba horos aiyó goi.